hacen así. Pero después de estar auscultando varias áreas, los dedos ya duelen. Y cambiar de dedo modifica el tono del sonido. Entonces, para tener siempre el mismo tono, usa siempre el mismo instrumento, ¿no? Entonces, en este caso, martillo, y no vayas a auscultar con la goma pequeña y luego con la grande otra zona. Usa solo una de las dos. ¿Sí? Y el abatelenguas lo usamos para que sea desde nuestros dedos. El abatelenguas es lo que vamos a golpear. Y vamos a detectar qué tipo de sonido. Un sonido entre costillas en la zona pulmonar. ¿Sí? El abatelenguas debe quedar perfectamente entre costilla y costilla. Si es muy grueso, a veces lo podemos partir. Ese sonido, y siempre agarrándolo igual. No lo agarres aquí así y en la siguiente más lejos. Todo eso modifica el tono. ¿Sí? Eso se llama un sonido claro pulmonar. Así suena un pulmón sano. Si lo pones en un órgano hueco, ¿escucharon? Sí. No le pegue más fuerte. Sonó más fuerte. Sí. Los que tengan un oído musical pueden hasta identificar que no es ni el mismo tono, es otra nota. ¿Sí? Entonces, esto que escuchamos aquí se llama sonido timpánico. Timpánico. Y esto se llama sonido claro pulmonar. Si un órgano está lleno, un órgano hueco, está lleno de contenido como el intestino, vamos a tener un sonido que se llama mate. Un sonido mate. El intestino grueso siempre tiene contenido. Más opaco. Ese es un sonido mate. Te tienes que ir acostumbrando a afinar tu oído para detectar cada uno de los distintos tonos. Para que el día que hagas esto aquí y suene como acá, dices, este pulmón tiene agua, este pulmón tiene un edema o tiene neumonía. Vimos que neumonía era literalmente líquido en pulmón. ¿Sí? Entonces, el día que esto no suene claro pulmonar hay un problema. El día que esto suene mate, está atascado ese intestino. O que suene más timpánico, pues tiene más gas de lo que debería. Y entonces hay que irse adaptando, acostumbrando a eso. También nos sirve para evaluar algunos reflejos